kuki watsize umutima wanje urikuza. Iyo ntekereje ku byaha byanje amarira aranyuzura. Ariko ndagusaba imbabazi, ya Allah wimpuhwe, ndunsige unyobore mu nzira y'ukuri. Imana ni nyirimbabazi, ndigera itureka. Ndi umunyabyaha ariko niringiye imbabazi. Saba yanje n'urugendo rwanje, nkurebera n'umutima wose, kwinginze imbabazi. Papa kuki watsize, Mana mbabarira, ntusige. Ni wowe ushobora guhindura umutima wanje. Papa kuki watsize, Mana mbabarira. Nanje ndi umunyabyaha, hari ibyo ntakoze neza, ariko niringiye impuhwe za Allah ziteka. Iyo ngize intege nke ndavuga subhanallah, uduhe imbaraga zo guhora mu nzira y'ukuri. Imbuto zanje ntera n'umugisha wawe, ibigeragezo n'amarira byose ni isomo. Nkomeze gukorera jana, nkomeze gukora ibyiza. Papa kuki watsize, Mana mbabarira. Ntukareke umutima wacu wicishe bugufi, uduhe imbaraga zo gukora ibyiza. Turi abana bawe, dushaka urukundo rwawe. Papa kuki watsize, Mana